Экоактивист Александр Чепурколы, коді петкӧдчӧ Человек-паук образын да весалӧ позьтӧм инысь свалкаяс, вӧзйисны лоны муйӧн. Та йылысь юӧртісны Комиын медводдза экологическӧй премия сеталігӧн. Нимыс сылӧн «Зелёный бобёр». Наградаяс вичмисны вӧр-ва видзӧмысь да лӧп-ёг торйӧн чукӧртӧм нимӧдӧмын водзмӧстчысьяслы. Шулӧны, мойсянь пӧ бурсӧ эн виччысь. Та кузь пиняпемысъясыс пӧрӧдӧны том пуяс, на вӧсна косьмӧны шоръяс, ойдӧны видзьяс. Но Комиын налы сиисны дзонь премия. Кольӧм во вӧр-ва видзан министерство висьталіс журналистъяслы, мый Княжпогост районса юяс му сьӧрысь видзисны буретш мойяс. Дерт, та юӧрсьыс республикаын олысьяс вом тырнас нюмъялісны. Та вӧсна весиг эз мӧвпавны, кутшӧм ним сетны премиялы. Когда случилось... Кор му сьӧрыс киссис да кутіс разавны шоръяс кузя, вӧр-ва видзысьяс кутісны видзӧдны, кытчӧдз сійӧ визувтіс. И та дырйи казялісны, мый туйсӧ му сьӧрыслы потшис мойяслӧн плӧтина. Буретш та вӧсна и шуисны нимӧдны та кузь пиняпемыссӧ. Эко-Человек-паукӧс унаӧн тӧдӧны Сыктывкарын. Супергеройлӧн костюм улӧ дзебсьӧма Александр Чепурко. Сійӧ некымын во нин тӧждысьӧ юркарса экология вӧсна. Водзмӧстчысьяскӧд сійӧ весалӧ эновтӧм лӧп чукӧръяс, корсьысьӧ шыбитӧм гӧгыльяс. Львиную долю десантов, а это 43. Котыртім 43 десант, та дырйи чукӧртім 67 тонна гӧгыль. Москва обласьтӧ ыстім нёль фура, сэні шынасӧ переработайтасны. А нӧшта 30-ысь петалім карӧ, медым весавны уличьяс. Премия сетігӧн Александрлы вӧзйисны эновтчыны Человек-пауклӧн образысь да лоны мойӧн, коді видзӧ юяс. Водзмӧстчысь кӧсйис мӧвпыштны. Но та дырйи пасйис: ставныслы тӧдса супергерой отсалӧ ышӧдны челядьӧс видзны вӧр-ва, а сійӧ уджалӧ медводз накӧд. Колӧ пасйыны, экология йылысь дзолюкъяскӧд сёрнитӧны детсадсянь нин. Сідз, торъя нимпасын вермӧм шедӧдіс Эжва районысь 98-ӧд кага видзанін. Сэтчӧс кагульничаяс ышӧдӧны ныв-зонмӧс торйӧн чукӧртны вевтъяс, кабала да важмӧм батарейкаяс. На самом деле, это работа систематическая уже на протяжении нескольких лет. Збыль вылас кӧ, тайӧ уджсӧ ми нуӧдам некымын во нин. Висьталам челядьлы, мый лӧп-ёгсӧ колӧ торйӧдны. А бать-мамныс висьталӧны, мый та серти найӧ важӧн нин водзмӧстчӧны. Премия дасьтысьяслӧн кывъяс серти, найӧ кӧсйӧны котыртны сійӧс быд во. А «Зелёный бобёр» лоас Комилӧн экологическӧй пасӧн.